Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini cara saya menjinakkan semua burung yang jirat atau gelabakan. Hari pertama, berikan makan dicepuk selama 15 menit di pagi hari. Setelah 15 menit kita ambil makanannya sehingga sampai sore hari. Di sore hari jam 4 atau setengah 5 berikan makan selama 15 menit. Pokoknya sampai kenyang lah. Hari kedua kita berikan makan pakai tangan dengan pisang di luar sangkar selama 5 menit. Apabila tidak mau makan, lakukan sama halnya dengan yang hari pertama. Jangan dipaksakan dulu, dia kaget dengan perilaku kita. Hari ketiga, lakukan sama halnya di hari kedua, biar burung terbiasa melihat tangan kita memberikan makan, sehingga seterusnya. Sampai mau makan di tangan kita. Burung saya ini prosesnya sudah hampir 50%. Sudah mau makan di tangan. Sudah mau makan di dalam sangkar di tangan saya. Sebenarnya burung itu ada yang cepat tanggap jinak dan susah atau lambat. Lihat dulu video saya. Terima kasih. Beo, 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 makan. Beo, makan. Makan. Beo.
Saya mau ke kandang kacer dulu. Oh iya, sebelumnya saya kasih tanda suara dulu biar terbiasa dan tidak mengkagetkan si burung. Terima kasih sudah melihat video saya. Apabila ada salah kata, mohon maaf lahir batin. Sampai di sini dulu. Terima kasih.